Mwahu, mwahu, mwahu. Kaselehlie maing ko, unsek was mwahu. Ei tungoal ahd, Heinrich Stevenson. Me kapwaiada Kepina en Pohnpei, pwopwoud unsek was rahnwet, en patohwan kahluwawei sapwellimatail program kesempwal en unsek was en rahnwet, iei kaulahn pwukoa. Ahpw mwohn mehkoaros, pwehki sapwellimatail program en rahnwet, a pahn len mei nan wahwa, de nan radio PZJH, a I pahn patohwan kihong sapwellimatail keipweni pahn kupwuren Samatail Anila, iei Kauno Paul. Keipweni pahn kupwuren me ketiket wasa ila oh mahmahsen dohng kitail rahnwet. Ei pil tungoal keipweni pahn kupwuren sapwellime lapalap akan mehlel, ih me ketin towe mwoalen Serei oh mwoalen Collier en wehin Pohnpei. Mehlel isohn kelen me patohwan wasa rahnwet. Wauneki Likend Konehng Alengko nan Keniei, keidi teikan nan palien tiahk oh mwomwohdiso, oh nan dapehn government siluh, iei FSM National Government, State en Pohnpei, oh government en nan wehi 11 me wiahda sapwellimatail wehin Pohnpei. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en Pohnpei, keriau en Kepina oh tohn amwail tungoal cabinet, Speaker en Legislature oh iangahki tohn kou kosonned nan Legislature kaduwapak, sounkopwung lapalap oh iangahki sounkopwung kan en rahnwet. Nan sapwellimatail program en rahnwet nempe riau, iei pek sawas pahn kupwuren Anila, oh I pahn patohwan peki Reverend Juda Johnny en welian kitail di sansal, amen sansal. I pahn patohwan peki kitail en keren kupwurehla pahn kupwuren Samatail Koht, I pahn patohwan welian kitail nan sakanakan wet. palisohng kiht, Maing Samat Koht Lapalap. Se mwahngih patohwan me katakat kan mwalehr wasa ile, wasa sarawi, oh rahn koaros, pwuhn koaros, ansou koaros. Pil mahmahsandohng kiht, pil paki mwamwahngih mehkan koaros. Dahme pil paki rahnwet. Mehkan koaros me kin wiewiawi rahnwet, pil pahn patohla mwuri. Pein ih patohwan koasoandi, pil paki. Oh ih pil patohwan koasoandi mwekid koaros me wiewiawi nan sapwellimomwi aramas, nan sapwellimomwi pokon. Sei met, Maing Samat Koht Lapalap, pil sansal ong ih sawas en rahnwet. Sapwellimomwi kaweid ong invitation wet, kilele, kamwsakla ehu irail. Se pahn song sen rong iang mwahl ong tohn pahn sapwellimomwi soundoadoahk kan. E pahn sapwellimomwi pwukoahki, tungoalenki, kaweidwei, ken pahpa nan. Kalahngan en iet pwehki dahme sansal. Wen audaud kan, pwukoa kan, me irail akan me patohwan pwukoa. Oh waita, wen ehu nan administration, oh pahn administration. Wehi wet. En apali kaweid ken pahn sahpw. En kaweid palien transportation. En kaweid palien. Wana kapwukat, Maing Samat Koht Lapalap. Iei ih me kaweid. Kapwukat, program koasoandi. Irail en sapwellimaniki, ansou ren wia inou ong ih, ong sounpei. Se pwukoahki, Maing Samat Koht Lapalap, kaweid, inou en inou. Inou pwukat en kak pweida. Sapwellimomwi eripit en doke irail ni arail pahn ketieng patohwan. Kaweid kan koaros me pahn wiawi sang me patohla en. Kapaia wehi wet, nin duwen ahn songosong, aramas. Kapaia wehi wet, Kalahngan en wahn koaros, Sami. Mie kapwat ohpis kan, ong kan, ong kan doula. Ansou. Kalahngan. Sapwellimatail nempe siluh nan program iei inenen kaskihn rahn. Irail kan me katilihkihdahr sang sapwellimen Pohnpei Kepina keieu oh ketin alehdi kamanaman nan mwomwohd en Legislature kaduwapak, nan ketin ale kahula en pwukoa sang sapwellimen Pohnpei Kepina keieu, Iang ni irekdihn dahme pahn sansal, kitail pahn ketin tepkihda Sawane, de Tony Martin, ong Director en Kempahn Sahm oh audepe ketikihda kan. Mwurin Dauku, Mister Peterson Aaron, ong Director en Board en Pohnpei Transportation Authority, de PTA. Oh imwisekla isohante en wehin Madolenihmw, Honorable John Adol, Administrator en Ohpis en Transportation oh Infrastructure. Mwohn kahula I pahn peki sapwellimatail palimail pahn pwon Pwuhk Sarawi, a palimail pahn. Ansou kiset I pahn peki palimour pahn. Ansou kiset I pahn peki Mister Vernon Martin. Ei, Vernon Martin, kaukilahr mwohn Koht. Kaukilahr mwohn Koht. Oh sounkadehde kan. Oh sounkadehde kan. Rahnwet. Rahnwet. I pahn. I pahn. Wia pwukoa. Wia pwukoa. Director. En Director. Department of Land. Department of Land. Ni mehlel. Ni mehlel. Oh loalopwoat. Oh loalopwoat. I pahn wia uwen ei kak koaros. I pahn wia uwen ei kak koaros. Ni ei pahn. Ni ei pahn. Kakehlaka. Kakehlaka. Poahsoan en kosonned. Poahsoan en kosonned. Oh kosonned akan en wehin Pohnpei. Oh kosonned akan en wehin Pohnpei. Oh wehin Kandeke Kapatapat. Oh wehin Kandeke Kapatapat. En Micronesia. En Micronesia. Oh I pahn. Oh I pahn. Ni ansou koaros. Ni ansou koaros. Utung. Utung. Oh lurohrohki. Oh lurohrohki. Tiahk. Tiahk. En wiewia. En wiewia. Kadaudodo. Kadaudodo. En wehin Pohnpei. En wehin Pohnpei. Samatail Koht. Samatail Koht. En ketin kupwuramwahwih ie. En ketin kupwuramwahwih ie. Nan inou wet. Nan inou wet. Me I wiahda. Me I wiahda. Kalahngan. Ansou kiset I pahn patohwan peki Dauku, Mister Peter Aaron, oh ah warek en patohwan. Ei, Peter Aaron, kaukilahr mwohn Koht. Kaukilahr mwohn Koht. Oh sounkadehde kan. Oh sounkadehde kan. Rahnwet. Rahnwet. I pahn. I pahn. Wia pwukoa. Wia pwukoa. Board of Directors. Board of Directors. Pohnpei Transportation Authority. Pohnpei Transportation Authority. Ni mehlel. Ni mehlel. Oh loalopwoat. Oh loalopwoat. Oh I pahn wia. Oh I pahn wia. Ni ei kak koaros. Ni ei kak koaros. Ni ei pahn. Ni ei pahn. Kakehlaka. Kakehlaka. Poahsoan en kosonned. Poahsoan en kosonned. En wehin Pohnpei. Wehin Pohnpei. Oh wehin Kandeke Kapatapat. Oh wehin Kandeke Kapatapat. En Micronesia. En Micronesia. Oh I pahn. Oh I pahn. Ni ansou koaros. Ni ansou koaros. Utung. Utung. Oh lurohrohki. Oh lurohrohki. Tiahk. Tiahk. Oh wiewia kadaudodo. Oh wiewia kadaudodo kan. En wehin Pohnpei. En wehin Pohnpei. Samatail Koht. Samatail Koht. En ketin kupwuramwahwih ie. En ketin kupwuramwahwih ie. Nan inou wet. Nan inou wet. Me I wiahda. Kalahngan. Pwehn kaimwisekala sapwellimatail doadoahk en kahula en pwukoa, I pahn peki pahn kupwuren Iso Nahnken en Madolenihmw oh Nahnkeniei pahn ketido mwo. Tiahk. Tiahk. Ni mehlel. Ni mehlel. Oh loalopwoat. Oh loalopwoat. Iei pahn. Iei pahn. Wiawi nei pak koaros. Wiawi nei pak koaros. Iei pahn. Iei pahn. Kakehlaka. Kakehlaka. Poahsoan en kosonned. Poahsoan en kosonned. Oh kosonned akan en wehin Pohnpei. Kosonned akan en wehin Pohnpei. Oh kahndehr kapatapat. Oh kahndehr kapatapat. Oh I pahn. Oh I pahn. Ni ansou koaros. Ni ansou koaros. Utung. Utung. Oh rongorongki. Oh rongorongki. Tiahk. Tiahk. Oh wiewia doudoudo. Oh wiewia doudoudo. Wehin Pohnpei. Sapwellimen Koht. Koht. Kupwuramwahwih. Nan inou wet. Nan inou wet. Me I wia. Nempe pahieu nan sapwellimatail program, iei kasaledahn kaweid ieu pahn sang sapwellimatail Kepina keieu, the Honorable Marcelo Pita. Kalahngan en keieu. Mwohn mehkoaros, ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Samatail Koht, oh pwehki ei tungoal sakarada pahn pil patohwan, ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Erekiso pohn Pohnpei. Mwahuki mehlel Isonahnken ko, ei tungoal wahu mehlel pahn kapwa Isonahnken wehin Metengeni, nan ketier nan mwoahl. Wauneki sapwellimar Likend Nahnalek, Nahnkeniei ko, pil mehlel Nahnkeniei, Metengeni, ketier nan mwoahl. Wauneki wasa ieu loiso kan, kupwurmahn Luken Lengso, Lukein, seriso kan, oh lengileng kesempwal akan me iang patohwan kupwur rahnwet, pwehki kahrehda me sansal nan patpene rahnwet. Ei tungoal wahu pahn pil kapwa Sounkopwung Lapalap en wehin Pohnpei, Floor Leader, weliandi Speaker, iengomwi member kan, weliepatail kan nan Legislature. Ei tungoal wahu pahn kapwa Cabinet, oh kitail koaros, mehlel peneinei, oh me ehupene rahnwet, pwehki doadoahk kesempwal me wiawiher ansou kiset. E wia rahn mweleiu rahnwet, oh pil rahn kemer, pwehki sapwellimatail soupeidi kei ketier nan mwoahl, ketier mwoahl, pwehki kahrepe me sansal ong kitail rahnwet. Ahpw I patohwan kamehlele me kahrepe me kitail ketin pwukada rahnwet iei pwukoa. Irail ko, ohl ko, me sapwellimankidahr kahula rahnwet, ketier met pwehki pwukoa me re ketin utungadahr ni pekipek me wiawi sang ohpis en kepina, me doke tehnpahn sehr kei nan kempah kei, mehlel kempahn sahpw, ohpis en DNI, oh board en PTA. Oh utuht me re sapwellimaniki, teiteidilahr rehn Speaker, oh pil alehdier sapwellimarail arail tungoal utuht en kamanaman. Eri kaping pahn doke mehlel Speaker oh iengomwi kan koaros, pwehki e sansal me nomination me wiawidahr ong ohl pwukat, e inenen pil mwadangete kamanaman. Mwein sang ni kahrepe, ahpw kaping pahn doke mehlel kumwail ko pwe ma sohte kamanaman pwukat, a ketin rahnwet. I men mehlel pwukada ire me pwukoa. Ni atail ipwidiong pohn sampah wet, kitail lel uwen sounpar ieu me kitail sapwellimanikihda de tungoalenkihda pwukoa. Ma nan peneinei, de nan wehi, nan kousapw, de pil wehin Pohnpei. Rahnwet pwukoa me sansalehr pahn kupwuramwail me kitail ketin kasarawi rahnwet, wia pwukoa lap kei. Pwukoa me toutou mehlel ong kitail me wia tohndoadoahk en wehi. I men patohwanda kisin soai mwotomwot kis pwehn kak kaweid pwuratail ong nan pwukoa pwukat, oh ni atail koaros pil wia tohn wehi wet, oh sapwellimaniki pwukoa. Soai wet e pid ohl laud men, me ohl emen me patpatohn mwahu, e kakairkihda me ohl me ira neighbor-o, e wia tiahk ieu me sohte mwahu, kirak. I ahpw lohngki seli oh policeman kan alehda ohl meno pwe ren wia roporop ma wia ire mehlel ih, pwe rohng me inenen lap. Ahpw sang ohl emen, ohl laud. Eri, roporop wiawi oh ohl meno pil, re pil patohwanlong nan kalapw. Roporop wiawi oh kadehdehiong me ahpw kaidehn mehlel ih me ohl laud meno patohwan wia. Eri ni ohlo kapdoisang nan kalapw oh sang nan police station pahn patpatohla ni eh tungoal ihmwo, a e tungoalenki mehlel kameno, pwehki e tungoal kohla. Ahpw medewehda me pahn lelki ohl laud meno mwoalen pwong. Ih kisuh ohl laud meno. Eri ni ansou me ira patohlong nan mwoalen kopwung, a soun kopwungo kalelapak rehn ohl laud, ma dahme wiahki soangen pato me sohte mehlel. A ohlo me sapengki soun kopwungo me mwahu pato, sohte kin kamedekehla oh pahn sohrala. A ih me soun kopwungo patohwan ohl meno me pahn patohwan ntingdiong nan doaropwe ire koaros me patohwanda me likamw me pid doke ohl. A pahn ntingihda doaropwe oh ih sisitepene doaropwe oh ih pisete. Ni ansou me pahn patpatohla ni eh tungoal ihmwo, a pahn kamwakamwaru kohwei doaropwe. Mandao, a pahn pwurodo, a soun kopwungo ahpw pahn kasalehda dah kalokepen. A pahn mandahsang rahn pwupene nan mwoalen kopwungo, a soun kopwungo padahkilahng ohlo, a pahn pwurowei pohn ahlo, rikada kisin doaropwe koaros me kamwurehwei pohn ahlo. A ohlo sapengki, I pahn sohte kak pwe kisin iang poupeseng me doaropwe kan. I pahn sohte kak diar me. A ih me ohlo soun kopwungo patohwan, e duwehte dahme ke wiahiong ohl menet. Doaropwe kau lipeseng, kisin iang wapeseng. E pil ohlo ohlahr pwehki sang ni dahme ke patohwan wia. Eri moral en story et, dahme kitail pwukoahki pohn sampah, kitail en mehlel iang ohl eko. Dahme I pahn patohwan, e kak suwed Senator Ned. Eri, I men peki rehtail, kitail pahn wia pwukoahn wehi, kitail en sapwellimaniki mehlel ohl eko. I kamehlele me sapwellimatail pwukoa pahn mwahu. Oh udahn apwal kitail en apwalihong wehi pokon, tohn wehin Pohnpei, oh udahn mie me kitail pahn kamedekehla. Mie me pahn nsensuwed. Udahn sohte pwukoa ieu me I pahn kak pahn riei. Ahpw ma kitail pahn Mehlel ie mwoalen koadohng koh, ahi kamehlele me pahn kamwomwei. A iei met me I tungoal sawas en rahnwet, oh I tungoal kaping ong kitail koaros me kitail rahnwet, pwehki doadoahk sarawi, kalahngan. Iei nempe limau, e ketier kuloh kin program en rahnwet. Nempe limau iei ansoun kodahn sipwong kadehde ko. Oh pahn sang Kepina, oh I pahn pekihda Director Martin. Director en PTA Board, Mister Aaron. E wia apwan soangen program kesempwal wet ansou mwahu en kin kohieng ehuehu kahlap, ia manaman me sapwellimaniki de tungoal en kaula rahnwet. Ahpw pwehki sapwellimatail iang kitail kin ketin doadoahngki ia kupwuromwi soh, ihs me pahn paikomwi karen dau oh sawan. Dau komwi. Na, sawan, mie mehkot, mie ansou. Kalahngan en keieu, ma I ketin kupwurehiong en kak patohwan sapwellime pwumpwuneien pwehki kahrepen sansalehr rahnwet. E ketin men pein kaweid patohda sangehr Kepina, a e konehng mehlel ien pil iang patohwan kapalap en pil. A mwohn mehkoaros, I tungoal sakaradahn keipweni mwahu pahn kupwuren Samatail Anila. Kaipweni pohn erekiso kan en Pohnpei, wauneki Isonahnken kan, de kan Nahnalek, Nahnkeniei, pwurodohn nan tehnpas wet de nan mwoal wet, I tungoal wahu pahn kupwuren Isonahnken, Nahnkeniei, I tungoal wahu pahn kupwuren Wasai, Lukelong Iso, Lapalap, keid koaros nan pelien tiahk, I tungoal wahu pahn kupwuren Kepina, Sounkopwung Lapalap, Floor Leader, iangahki member kan nan pwihn en kou kosonned, oh kitail koarusie me ehupene mwurin sawas rahnwet. I men patohwan kaweid sang Kepina, oh patohwan wia ei tungoal kaping keieu pahn kupwuren Kepina pwehki kupwur ah kak doke sohte menet pwehn kak iang pwukoa nan sapwellimatail state government. Kalahngan en kaping Kepina. Keriau, kaping ong Speaker, Vice, Floor Leader oh iangahki member kan koaros pwehki sapwellimamwail kupwuren utuht me sansalehr nan process de wiepen doadoahk me imwseklahr oh koasoanehdier pwukoa kan. Ahi tungoal kapingla. I kamehlele me sohte ehu patohwan kak patohwan palahsang kaping. Oh iangahki tohn ohpis kan koaros, pali kan koaros me iang sewese doadoahk pwukat, kalahngan en kupwur koaros. I men patohwan pwehki ansou, I pahn patohwan pwehki. Ihte, ahi tungoal pekipek, sakaradahn pekipek pahn kupwuren Kepina, Speaker, towe kan, pwehki kupwuren likilik oh tohn me sansalehr, kumwail ketikihda pwukoa kesempwal wet. Ahi tungoal pekipek, kumwail ketikihda tohtohn doadoahk. Oh pwukoa en kak pwukoa. Ma pwukoa pahn patohwei sohte tohtohn doadoahk, pwukoa sohte pwukoa. Soundoadoahk kan, sounsawas kan koaros patohwan dahme mie, uhdahn iei pahn doadoahk. Pekipek en anahn wet, kamehlele me pahn doke nan pali koaros. Mehlel, pahn sahpw, kitail koaros mwahngih me ih kohl en Pohnpei met. Oh iei wasa kahpwal koaros patopato. Edetahn I tungoal en kidahr pwukoa wet, I sohte pahn patohdi pwe I pahn kapwungala mehkot, ahpw I pahn wiahwen ei kak en sewese irail kan me patopato nan kempah wet. Mehlel Kepina, legislature kan, oh pwukoahn pali wet en kak soanamwahu, mehlel ong tohn wehi pokon en, wehi pokon en Pohnpei. Sahpw inenen kesempwal, kahrehda e kin mwadangete pil kaping, wiahda mehn kaping nan peneinei, nan wehi. Ahpw ma kitail pahn ketin ehupene oh apwalih, a pahn mwahu. Kahrehda ni karakarahk oh wahu I peki kupwuramwail kan en iang sawas. Kitail en kupwurehla doadoahk wet en kak mwekmwekid wet. Oh tohn wehi pokon en Pohnpei en kak keremwel, peren, nsenamwahu. Anahn me kitail sahpw en kak apwalih. I pahn wiahwen ei kan koaros. Wasa me I pahn sohte kak, I pil pahn patohwan, I sohte pahn kak. Ahpw ahi tungoal koapworopwor patopato rehn irail me patopato nan ohpis, me irail pahn inenen kapwaiada doadoahk. A iei met, ahi tungoal sakarada kapwurehiong kapingla pwehki kupwuren utuht me sansalehr rahnwet, pil sansal nan mwoahl me inenen pokon mehlel, loanglong kesempwal, sounsawas tohto nan patopato, kalahngan en kupwur koaros. I pahn nantihong rikada tohn doaropwe me saikinte rong, kumwail pil sawas. Kalahngan en Kepina, kalahngan en se, kalahngan en kupwur. Kalahngan en Sawane Tau. Kalahngan keieu. Ni kawan ekis, keieu patohwan, patohwan pahpa iso, Sawan, ria, kupwuren iso, pahn kapwungki pahn kasaradai, pahn patohwan te pahn, Eri ia, mwohn ei pahn patohwan ia mwohn sakarada, I pil iang tungoal kaping, menseng kaping, roson, tungoal en ki wahu pahn kupwuren Sanahnken en Madolenihmw, wauneki Nahnken, Madolenihmw, wahu en patohwan wasa kiti, luhk en lensok, werek, oh weliepen Speaker, Honorable Senator kan. Wauneki Kepina en Pohnpei, sounkopwung lapalap, oh lapalap kan, patohwan usie, patohwan. Pwehn patohwan weliandi ngehi oh tungoal werek, oh wia tungoal kapikada keieu kapingkihong Kepina en Pohnpei pwehki likilik koapworopwor me tungoal en kihong ie, en iang pahpa tungoal administration ong port en Pohnpei Transportation Authority. Pil soangen mwomwohte I pil men wia tungoal kaping ong Speaker oh towe kan en Pohnpei State Legislature, pwehki utuht me sansal, pahn sansal. Pwehki kupwuren utuht pwukat me sansal, I pahn patohwan sakarkihda me I pahn wia ohl ei tungoal kak koaros, patikihong board en PTA oh management, apwalihwei doadoahk kan nan paliwet me pahn sohte teisemwal kosonned. I pil men ansou wet sakarkihda paliwet, pali kesempwal. Rahnwet kitail mwahngih patohwan Kepina en Pohnpei. Se ehupene, se iang patehng PTA oh wia doadoahk wet, kapikipene seri kaping seri roh, Pohnpei me sansal kan. Iet Kepina rahnwet, oh ngehi, oh wasa, oh ngehi, me kapikipene. I pahn kahrehda kapingkihong komwi Kepina, pwehki omw tungoal kairoir me inenen pein. Pil doadoahk kan rahnwet kaidehkin e sohte pweida, e pweida. Anahne sawas mehlel PTA, kumwail ketin mwahngih me pali ieu me kin momour pein dahme, anahne pein sawas ong kitail weliepe kan nan legislature, Congress, wasa, kalahngan en kupwuramwail rahnwet, pwehki dahme kitail ketipene witness pwukoa kesempwal kei, iei soh, e tapi ketipin rahnwet, sawan, patohwan kamehlele me kupwuren pahn sansal keieu, en kak pwaiala wasa kan, kalahngan. Speaker, oh irail me riemen koaros me ndahda irail patopato. Cabinet kan koaros me sansal ansou iet oh sawan, Sounkopwung Lapalap, Kurma, kitail kan koaros me wene. Na kowe ieu me kitail wete soangen sukuhl me kapwa kupwure. Dahme wala iang ier, ih me I pil pahn kapwaiada, kumwail pil pahn ia. pil lahsang kaping Manila, pwehki ansou, oh kupwuren sansal. Kalahngan en Kepina, pwehki kupwuren likilik, me ketikihong ih pwukat me sansal, mwomwen rahn. Paliwar, paliwar, Speaker, oh duwen koaros. Utuhtpene, doadoahkpene, me mie me lehiong atail kak ehupene rahnwet. Sohte mehkot kak sair likin kaping. Kaping me mie, oh kalahngan en Kepina pwehki kaweid mwahu me ketikihong, kaweid pahn wia serepen at tungoal pwukoa. Kamehlele me pwukoa pwukat me tehla, mwomwohd me medemedewe ia wasa PTA, ahl, Parish, CNI, sahpw mihmi nan sapwellimatail koasoandi, ia mwein Amerika. Ele, e sohte sansal ansou wet. Eri, I men pahn ahneki ansou mwahu pwehki floor leader, Kepina, oh kitail pahn peki, peki sapwellimatail langalang en wiawiahla koasoandi kei kesempwal nan sapwellimatail koasoandi en doadoahk Kampala. Pwehki imwen sukuhl kaselel pahn mie, Ronkiti, apwal sahn akan, sohte kak lella ie. Imwen wini kaselel pahn sapwellimaniki, sahn akan, sohte kak lella ie. Eri ahl, oh mehn keidek en iang wia sapwellimatail priority keieu ong nan koasoandi en doadoahk kan me mehn Amerika kin kohda. Eri me pwung imwen wini, education, eri nan tiahk ni dolong, soahng pwukat pwehki kamehlele me ma ape pwukat sohte pahn pwurpene oh e pwurpene ia, kaselel, kaselel sohte pahn wiawihda pahn keriau. Kaping luhki me sapwellimen Kepina, kalahngan en sahpw en pwehki mehlel me e kasalehda kitail me sahpw, ih poahsoan en sapwellimatail ieias. Oh kamehlele me project kan me pahn mie, pahn, apil pahn ketin sewese, pahn lipwe. Ih duwen sapwellimatail project kan kamwahu, oh pweidahn rahnwet, kadehde rahnwet en kak mie oh e dehr kohla mahn Kepina. Ih en peki oh sansal me kupwuren likilik me komwi legislature sapwellimankihong kihd pwukat, sapwellimankihong kan koaros, oh e dehr kohla mahn. Ihte ansou me mwotomwot, pwutak. Eri ansou me ohl tukuhl ko seiloakodo lel ohl tukuhl ko saledek, ohlo sapwung, pei sapwung. Nan kanohn pahn pwehn pei, ih pahn peilapio. Pahn me mie, pahn delan, doadoahk ko, ko sapwellimankihong wia wia kan koaros, pwe I kamehlele me, nan irail ansou wet, ih pwukat uhdahn pahn nantihong, mie mehkot en pwarada ong Pohnpei. Kitail en Pohnpei, kitail mahsanih me, I pei ih ko. Uhdahn kitail pahn, emenemen ohl kin nantihong en kasalehda dahme mi, dahme wiahda, oh me kousoan en wehi, pwehn mie katepe, mie sesele, pwukoa pwukat me e pil kawauwih. Eri, ih me ohlaka kasalehda. Pweidahn doadoahk pwukat, sohte pahn lahsang dahme le pil medewe pwonpwon pwon kalap kaweid. Engin kehlail, legislature, ohpis en Kepina, e pahn kin sapwellime. Oh ketikihwei sapwellimatail pwukoa pwukat me kehlail, kehlail, wa, sapwellimatail aramas akan me kehlail koaros kapwukoa. Kalahngan en Kepina, oh koaros. Kalahngan en Iso, pwehki sapwellime mahsen en kaweid. I pahn peki Iso oh iangahki ren ketiket nan loale, pwe ansou wet, iei ansou itipa, iang Iso oh iangahki. Kepina, legislature, floor leader, legislature,